วัสดีค่ะก็ตอนนี้เป็นกลุ่มวันนี้มีเค้กนะคะมาให้คุณยายนะคะที่นี่ก็เราก็จะมีใครที่จะมามอบเค้กให้ช้างก็จะมามอบแล้วก็จะใครเป็นวันเกิดก็จะมีการซื้อเค้กมามอบให้กับให้กับคนที่รักนะคะในวันนี้เราก็ทำเค้กวันเกิดให้กับคุณยายของเรานะคะซึ่งอายุ93นะคะก็คุณยายแคทเธอรีนนะคะจากแคนาดาค่ะนั่นนะคะก็คุณยายก็ไม่สามารถลงมาได้นะคะเราก็มาทำเค้กตรงนี้ตอนนี้จะเป็นดุดดาวนะคะพรสวรรค์เหยื่อจากกับระเบิดนะคะแล้วก็มินตรานะคะอันนี้ก็เป็นช้างเดินถนนที่ประสบอุบัติเหตุจากท้องถนนนะคะแล้วก็สีปลายนะคะแล้วก็มาลัยทองก็โดนกับระเบิดเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นทีมช้างขาพิการของเรานะคะดุดดาวนี่เป็นเชือกที่เราช่วยมาจากภูเก็ตมานี่สภาพที่ผอมมากตอนนี้ก็อ้วนแล้วนะคะคุณยายดุดดาวมาได้รับเข้ามาอยู่โขงนี่ดุดดาวไหมไทยขอโทษค่ะคนตัวนี้ชื่อฟ้ารุ่ง ก็มีฟ้ารุ่งดุดดาวไหมไทยนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ก็เป็นฟ้ารุ่งค่ะก็ Good evening to everyone. This is a group of the victim of the landmine victim and this will be Pon Sawan. She is also this is the injury of her leg and Mintra is a victim from the street begging and this is her injury. So Malay Thong also from the landmine and this is another one. This is she get accept into the herd. This is Farung, one that we rescue from Phuket and she come with Mai Thai and Dut Dao. So she get accept by this group and then she become now the part of this herd. So this is Pon Sawan. This one she is younger. She doesn't want to be join the group sometime and she try to get a lot of food as much as she can and now she have enough and she walk away and today we make a beautiful cake to celebrate to our mother Mom Catherine and she from Canada. She stay away from the cold weather and now she come and celebrate the birthday special time with us. This is Mom Catherine, 93 years old. Mom Christine, she's 93 years old and beautiful, strong mind and the eyes much better than me and she's still painting and she still do a jewelry. This is amazing and this is Derek. You want to say something, Ari? Yeah. Oh, say something, sure, absolutely. Mom, happy birthday, 93 years. Young. The first real giant in my life, you, Mama. And now I'm surrounded by giants, so thank you for your kindness, your generosity, and all of your wisdom over the years, always your gentleness. You're the most beautiful person I know. Thank you, Mama. Yes, that's our Mom Christine. Yes. Yeah. So, and she celebrate the birthday cake with the elephant that she have sponsored to rescue her. This is Mintra and this is Sipai. That is Mom Christine and Father Lon. Then they came to Thailand and we rescue this elephant on her behalf and also they our big support at the park and as well Brother Scott, happy birthday because his Brother Scott is also that is during this week many of the family of Thompson will be birthday and who else is a birthday now? Scott, yes. Oh, Scott's birthday was yesterday, my brother Scott. Then tomorrow is the daughter Anne, Scott's daughter Anne. And the day after that Isaac. is Ian's Ian. son Isaac. And who else this month? Well, we had... So yes, wish all
Thompson family, happy birthday. Big birthdays in. And thank you very much for you to watching the Eleflix. And this is our girl, and you can see that it's now they're strong and healthy. And, yeah.